Bonjour, on est au deuxième épisode de Paparina Show. Aujourd'hui, on parle de la série Fugueuse, les drames, la fugue, des rappeurs blancs avec des autotunes. Ça va être quoi? The Weeknd et Cardi B ont sorti la musique, la nouvelle musique là. Bye Fugueuse! Wouh! ¡Mira mi gente! Señoras y señores, latinos del mundo, ya tú sabes! Cette semaine, The Weeknd a annoncé qu'il allait sortir un projet Out of Nowhere. Puis c'est ça qu'il a fait jeudi. Par contre, c'est pas un full album, c'était seulement un EP de 6 chansons. L'EP s'appelle My Dear Melancholy EP. À l'honneur de cette sortie, je voulais mettre mes cheveux un peu plus haut comme The Weeknd, mais j'ai même pas l'air de The Weeknd, j'ai même pas l'air d'un jour de férié, j'ai même pas l'air d'un jour de congé, j'ai même pas l'air d'un jeudi, j'ai même pas l'air d'un EP, j'ai même pas l'air de la fin de semaine. On va faire un review intégral de l'EP. Vu que c'est le premier épisode des reviews que je vais faire sur la musique, voici comment ça va être mon système. C'est 2 points pour lyrics, 2 points pour originalité, 2 points pour les vibes, 2 points pour production et 2 points pour le flow ou la performance vocale. Pour un total de 10 points. Call out my name. That's a stripper song. Call Out My Name, je donne un total de 7.5 sur 10. Pour moi, c'était un peu un copier-coller de la chanson Earnette qui est faite pour Shades of Grey. So, pour l'originalité, j'en ai 1 sur 2 parce que c'est vraiment les mêmes breakdowns, même presque les mêmes notes, la même façon qu'ils chantent. Par contre, les vocals d'Abel là-dedans sont vraiment bons, donc 2 sur 2 pour là-dessus. Production, encore comme je dis, copier-coller, je donnais 1.5, mais c'est vraiment bien master. La façon que les instruments rentrent, ça rentre parfait, ça laisse la place pour la voix de The Weeknd est bien projetée. Mais en même temps, comme je dis, ça sonne trop comme des trucs qu'il a fait avant, il n'y a pas vraiment d'originalité. Vibe 1.5, il faut vraiment que ce soit une vibe plus intime. Comme je dis, c'est une chanson parfaite pour faire un lap dance. So, tell your girls or boys, you know, try me. Ça, c'est une des meilleures productions. Good. So, Try Me, c'est une des meilleures chansons de l'EP. C'est pas un gros big yaya, mais un petit big yaya. Parce que tu commences la soirée, là, tu viens de boire ton petit drink, puis là, tu temps de terrain, là. Tu viens de mettre ton parfum. J'en ai un total de 8 sur 10. Dans l'originalité, c'est une qui ressort le plus de cet album-là, cette EP. Les lyrics sont très répétitifs, par contre, sur 1 sur 2 sur les lyrics. Le vibe est très nice, ça fait bouger. C'est plus quelque chose que tu peux mettre dans sa party et tout, ça, j'ai vraiment aimé ça. Production aussi, production-wise, tous les éléments sont en place pour qu'il n'y a rien qui clash, il n'y a pas de le breakdown à la fin avec la guitare est incroyable. La prochaine c'est Wasted Time, ça c'est une des meilleures chansons de l'EP, la meilleure chanson de l'EP. Ça s'en vient. Les intros sont toujours longues, le week-end. Ça c'est la chanson que je pense qu'il doit vraiment pousser comme single parce qu'il n'a pas sorti de single pour aucun de ses EP. Mais oui, cette chanson-là, il doit la pousser, la production est bonne, les vibes est bon, les lyrics sont corrects. Autant que ça peut être une dance song, que ça peut être juste un chill song, c'est vraiment bon, puis ça devrait être partout dans la radio bientôt. Je donne un 9 sur 10. 2 points pour originalité, 1.5 lyrics, 2 sur 2 sur les vibes, 2 sur 2 production. 1.5 pour les flows et les vocal performances. So, ça c'est la meilleure chanson de l'EP. I was never there. Les sirènes vont... Si tu écoutes ça dans ton auto, t'es dead là. Tu vas penser qu'ils vont t'arrêter là. Trop de sirènes. Il manque juste Ariel. Ça c'est la chanson que j'aurais pas mis comme 4e chanson, c'est elle qui sort des autres, c'est la moins bonne chanson de l'EP personnellement. 1 sur 2 sur l'originalité, les mashups étaient pas si bons entre styles. C'est une des chansons où est-ce que The Weeknd chante mieux, mais quand même ça sauve pas la chanson, je donne 6.5 sur 10 pour I Was Never There. Hurt You. Comme ça c'est une chanson classique de The Weeknd.
moi, c'est une des chansons les plus génériques de Weeknd. Ça veut dire qu'il n'est pas sorti vraiment de son panier, de son son. À peu près n'importe quoi qu'il aurait pu faire dans l'album de Starboy ou d'autres albums d'avant. Je pense qu'il voulait vraiment offrir, avec toutes les on dirait qu'il voulait vraiment offrir des quoi qui se ressemblent. Il n'a pas sorti des nouvelles chansons, un nouveau son différent. Peut-être qu'il voulait pas hurt ses fans avec un nouveau style, mais si ça reste une bonne chanson de Weeknd, 7.5. Par contre, c'est pas un hit pour moi. Privilege. J'ai envie de pleurer. Yo, The Weeknd, si t'es depressed, appelle-moi. Yo, Selena, qu'est-ce que t'as fait? Privilege, je suis pas vraiment dans l'EP. Pour moi, peut-être c'est une bonne chanson de soundtrack. C'est vraiment sad. La fin, c'est une bonne place dans l'album, mais comparé aux autres sons qui a sorti, elle est vraiment left out. Si t'es triste en ce moment, c'est la chanson parfaite. Si t'aimes le piano et mélancolique, c'est la chanson parfaite. Si t'as 2 litres de ice cream proche, c'est ta chanson parfaite. Mais sinon, 7 sur 10, c'est bon. En tout cas, pour moi, en tant qu'ensemble, je trouve que le My Dear Melancholy EP, c'est un 7.5 sur 10. Comme je dis, c'est 6 chansons qui auraient pu être n'importe où dans les albums de The Weeknd, mais qui sont un peu pitchées un peu partout. Vraiment, il n'y a pas vraiment de continuité. Mais c'est un EP, c'est un early play, c'est un peu un avant-goût de ce qu'il va y avoir dans l'album. Puis j'imagine qu'il va sortir un album complet bientôt, vu qu'il va headline Coachella avec Beyoncé et Eminem. Donc peut-être qu'il y a quelque chose qui est dans les works. Mais pour l'instant, il y a 2 très bonnes chansons. Yes, sir! April! Stay tuned, mother... Got all them boys cook. Run from dollar bills, now we poppin' rubber bands. Bruno sang to me while I do my money dance. Like, hey. Flexin' on the gram like, hey. Hit that Lil Jon, okay. I don't dance now, I make money move. Boss, you a worker, bitch, I make bloody moves. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B. You know where that at, you know where that be. Dang, I drop a check on the chain, fuck up a check in the flame. Credit ticket, man, you upset. Upset. Cardi got rich, they upset. Upset. Cardi put the pussy on offset. Offset. Cardi be brain on offset. Offset. Trap Selena, dame ma gasolina. So Cardi B a sorti un nouveau single qui s'appelle Be Careful. Careful with me. Do you know what you're doing? Whose feelings that you hurting and bruising? You gon' gain the whole world, but is it worth the girl that you losing? Be careful. Mais on est vraiment habitué avec Cardi B des plus on your face, Bodak Yellow, ou Barty Cardi, Motorsport, ou même le Finesse Remix. Cardi B vulnérable dans son single, puis c'est vraiment du storytelling, il raconte l'histoire d'infidélité d'un homme, c'est peut-être Offset, peut-être qu'elle était vraiment upset. Donc ouais, c'est la première fois que le beat est vraiment pas bass-driven, mais c'est plus comme des keys qui vont faire qu'elle va pouvoir raconter une histoire, puis jamais un remix, si tu peux mettre J. Cole ou Big Sean là-dessus, parce que c'est ça qui m'a fait rappeler un genre des verses, des genre des flows de Big Sean, Finally Famous 2009, puis des choses que J. Cole faisait aussi dans ses premiers albums. Mais comme je dis, c'est pas un single, c'est pas un hit single, c'est pas quelque chose qu'on s'attendait d'elle. Pour moi, 7.5 sur 10, originalité, ça a déjà été vu par d'autres artistes. Les lyrics sont bons, mais sont pas très poussés, mais j'aime le storytelling. J'aime aussi comment elle montre un peu son caractère vulnérable. La production est bonne, puis ça laisse la place justement à qu'elle puisse faire son histoire. Mais overall 7.5, ça aurait pas dû être un single, ça aurait dû être une chanson que tu laissais dans l'album, que tu laissais les fans apprécier. Alors c'est tout pour les reviews de Weeknd et Cardi B. Encore là, jugez par vous-même, ça c'est mon seule opinion. Donc si jamais vous aimez ça, écrivez-le dans les commentaires ou même faites-le pas. Je vous ai déjà dit, pas de like, pas de subscribe, pas de share. Le seul share que j'aime, c'est celle qui chante Do you believe in love, I love. Parce que pour le reste, je veux pas être connu, ok? Je vais aller au supermarché, acheter des trucs en rabais, porter des joggings, puis pouvoir faire la file dans un club sans me faire jeter. Comment ça t'es pas dans la guest list, bro? T'es pas connu? Non, j'aime ça avoir froid, bro. So, c'est ça. Puis, si tu veux des albums Panini vu dans l'épisode d'avant, fais-moi signe parce que j'ai un shitload. Look, il m'a envoyé un shitload. Donc, c'est tout.
À bientôt ou à bientôt.